Djentis bon dia, é un vídeo kurtu só pa splika pamodi ki ki Francisco Carvalho ka ta leva MPD a tribunal ma públiku pa ben faze un dinúnsia públiku, un prusésu públiku, un akuzason públiku na undi ki el ta mostra ki MPD foi levadu pa Tribunal Konstitusional pa analiza situason di mpd kontra Kanbra ta fla ki terenu, kel terenu ki sta na Prainha, ki kaza ki es vende é di guvernu, é propriedadi di guvernu. Anos nu ka kre, nu ka pode sa ta, Francisco ka pode sa ta da pa mansu mas. Purki es koiza li sa bira feiu pamodi mpd sa ta inkrimina Francisco pamodi Francisco sa vende un terenu di ke ka di ke ka di ke ka di kambra kel li mintira terenu sa provadu pa dukumentu matriasial ke propriedadi i terenu é di Francisco ka é di kambra munisipal mpd Ka ntende ki objetivu di guvernu ora ki nu vota na guvernu é pa el rezolve prublema di Kabu Verdi. É ka pa el ba fika ta labanta kalunia, mentira i ta paga ses milisias dijitais. Mpd tene misionárius dijitais ki es sa ta paga dinheru pa pode kalunia Francisco Carvalho. Ten un koiza. Praia tene ti lixu pamodi mpd sa ta paga algen pa rabida lixu pa bota lixu na na txon. Ki dia ki kela ta kontise? Ago nu en odja mpd faze konferensia dossier Babilónia e a situação do saneamento no município. Senhores e senhoras jornalistas e demais pessoas da imprensa, caro municípios. Prezados cabo-verdianos no país e na diáspora, bancada do PICV na Assembleia Municipal da Praia convocou a imprensa para uma vez mais esclarecer os cabo-verdianos o dossiê dos terrenos da Babilônia e a situação de saneamento básico na praia, que tem sido utilizado pela bancada do MPD como rampa de lançamento para intentar a todo custo denigrir a imagem do senhor presidente de Câmara. Agora, o ki N ka sa ta ntende, o ki N ka sa ntende é ki pamodi ki Francisco ka ta ben faze un akuzason, un akuzason na di prusesu kontra mpd, Pa el ben faze kumunikason susial di prusesa, é ka di ben sklarese. Purki nos ki sta na stranjeru, kel é un avizu ki N sta da pa mpd, pa pa paicv, pa Francisco Carvalho i ekipa di paicv, nos ki sta na stranjeru, anos nu ta sigi notisia através di Facebook, através di Voz di Povu, através di publikason. Abo si anhos nhos ka labanta prusesu, si anhos nhos ka traze informason sobri kalunia, purki ami N ka sta fala di terenu, terenu é di kanbra, Babilónia é di kanbra, muitu bon. Agora go nos ki sta fora, nu sta ta kriadu imajen ki di faktu mpd ki é donu di terenu, guvernu ki é stadu di Kabu Verdi ki é donu di terenu. I anos ki sta na stranjeru, nos é inpurtanti purki nos ki ta sustenta família na Kabu Verdi. Si algen na diáspora odja ki ki konsigi metedu ki di faktu kel ki mpd sa ta fla ki é terenu é di Kâmara, é ka di é di Kâmara nau, é di Stadu, signifika ki es kre kria un imajen ki Francisco ki é ka real. Pur isu ki N kre papia ku kada un di nhos li. Djentis, nhos konpartilha es vídiu pa pode txiga u milhor pusível. El labanta un prusésu kóntra guvernu di Kabu Verdi. É sin ki Francisco ta toma disizon. Nhos ba ta konpartilha, N ba N ba poi ar kondisionadu pamodi N ka ten ténpu txeu. Djentis, i kalor sta. Djentis. Gentis, nhos konpartilha favor, purki ami N sa faze un papel, N sa faze un papel ki ki PICV deveria sa fazeba, purki ben ben diskuti ku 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 un guvernu kuruptu. Guvernu kuruptu e ten un tradison, un spriensia di kurupson. I MPD kes PICV Francisco es ka sa ta ntende un koisa. Anho nho sa ta trata ku maior kuruptus ki ja izisti na storia di Kabu Verdi. Nton MPD é un é un kuadrilha di bandidu. Kel guvernu di MPD kria kre kria un imajen ki é mintira. Ago nhos fla-m el nhos é modi ki PICV diviria fazeba. Ami N sta li pa N suporta Francisco. 100 pur sentu nhos odja i ki dia ki bu kre konpo país si abo bu ta vive na kria mintiras i ta dinunsia koisas ki ka izisti bu ta bu ta faze video live bu ta leba tilivizon ku mintiras pa bu inkrimina propi prizidenti di kamara. Nhos fla-m ki país ki ta dizenvolve ku un guvernu ki ta kria fantazia, ma fantazia danozu pa distrui kel ki sa ta trabadja na Kanbra di Praia pa konke pa N da-l votu. Kenha ki sa ben vota na mpd sabendu ki mpd sa ta vive di mentira? Nhos risponde-m. Ma kiston é ka kel-li, kiston é PAICV. PAICV ten ki PAICV ten ki intende ki nhos sta ta trabadja kontra maior bandidus di Kabu Verdi. Nton, abo si PA, abo imajina si era Francisco ki ki fazeba un akuzason kontra guvernu, e staba na tribunal. Ami, Ulisses leba-m tribunal. Abo, nhos prova É ka sô mostra kel dukumentu di kanbra pamodi Babilónia é di kanbra munisipal, é propriedadi munisipal. Nau, é ben faze un prusésu ben pa live, ekipa di PICV interu xinta pâpia sobri prusésu a guvernu. Asin, el ta ten un inpaktu grandi pamodi nhos ta mostra-s ki es é mintirozu, es é bandidu, es é kriminozu, es é. Aes é kaluniador. Governo di mpd é prisizu podu na paredi. Kel tioria ki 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 obrigadu pa bu poi kel kel tioria ki ki PAICV sa ta uza di diplomasia di tenta ser idukadu kela ka izisti. Ami nka sa ta fla nhos pa nhos N txomas di bandidu ma es é bandidu. Bu te ami si ami ami na lugar di Francisco MPD ka ta brinka ku mi. Ami na lugar di sekretáriu jeral MPD ka ta brinka ku mi. Eu sei pamodi? Pamodi N ta N ta organizaba un diskursu viradu pa krimi. Kel-li é un krimi. MPD sa ta kumete krimi. Pamodi mi N ka sa fala nhos di TSV. N ka sa fala nhos di saúdi, N ka sa fala nhos di avion, N ka sa fala nhos di barku, N ka sa ta fala nhos di saúdi di ospital, N ka sa fala nhos di enpregu, N ka sa fala nhos di suguransa, N ka sa fala nhos di di oportunidadi, N ka sa fala nhos di nada di kel-li, di terenu, di vendas di enprezas ki bendedu, di aza, di tudu kuza ki fazedu. Nhos repara, Francisco nunka ben fla ki. Mpd bende aza, mpd bende Kabu Verdi interu, Kabu Verdi interu ilha, stadu di Kabu Verdi ta debe 40 mil kontu, 40 milhons di dóla. Francisco nunka fala na dinheru di ospital pa ben inkrimina mpd. Francisco nunka leba mpd pa ben pa tilivizon o pa jornal o pa rádiu o pa Facebook ben inkrimina. Abo modi ki un algen ta inkrimina-u abo bu ta fika paradu, Francisco? Eri, nhos obi un koiza li, es asuntu li é sériu. Mpd sa ta faze tudu es akuzason ku un objetivu. Mpd ka sa faze es akuzason so pa brinkadera. Nton, si abo bu sa ta trabadja ku ku imajen di kandidatu, kuze ki abo bu debe faze? PAICV interu debe, nu debe finka, pa mi ka PAICV, ami é Francisco ki N ta apoia. Ma mi N ta apoia Francisco 100 pur sentu Ô 2000, 2000 pur sentu ki N ta kustuma ta fla. Nton, gósi li é pa tudu algen. Bende imajen di guvernu ki guvernu sa ta konta mintira, guvernu sa ta kria krimi kontra Francisco. Guvernu sa ta inkrimina Francisco sen kauza. Imajina un algen ta bai ta fla-u, Bu viola nha fidju. Abo bu ka viola bu fidju, bu ka viola se fidju. Mó ku ta fika? Kuzê ku ta faze? Si un algen ben pa tilivizon fla, Nau, kel kaza ki bu bende é di meu. Kaza gó é di bo. Mó ku ta faze? Kuzê ku ta faze? Kual é konportamentu ku ta toma? Kual é atitudi ku ta toma? Nhos responde-m. Si abo bu bende bu karu, algen ben fla-u pa ben pa tilivizon, bai pa rádiu, bai pa tili pa jornal, bai pa Facebook, ba fla sin, kel karu ki e bende é di meu, é ka di sel. Ki konportamentu bu ten? Nhos responde-m. É o mesma ideolojia, é o mesma filozofia. Purki si terenu é ka di guvernu, mo ki guvernu ta ben inkrimina Kâmara pamo Kâmara ben di terenu di guvernu? Nhos responde-m, propriedadi di guvernu. Nton, djentis, Francisco, obi un koza di PICV, nhos obi un koza, maior tribunal ki ten é votu. Maior tribunal ki ten é urna. Agora, po ten algen na urna é na Facebook. Si é na Facebook ki é bo ki governo di MPD sa ta trabadja. Governo di MPD sa ta bende kel ki ka izisti. El, governo di MPD é pa el sa apresentaba aeroporto di Fogo iluminadu, aeroporto internacional di Maio, aerodroma di Brava, aeroporto di Santo Anton, 7, 8, 10 barku na mar, 11 avion, 9 avion o 6 avion na altura. Empregu, pelo menus un 30 mil postu di trabadju i i piskador ku barkus di kondisons pa piska na mar i tudu i agrikultors ku regas gota a gota i i i desanilizason di agua di mar na agua dosi transforma agua di mar na agua dosi pasa na ribeira pa pode sirbi pa irigason pa kon ki tanben alfandega tra kel 210 kontu di kar Pa kon kel fábrika fasilita trabadju di imigranti, kria kondisons di vou di Mérka pa Kabu Verdi, di Paris pa Kabu Verdi, di Amisterdã pa Kabu Verdi, di Roterdã pa Kabu Verdi, di Milanu pa Kabu Verdi, di Zuriki pa Kabu Verdi, di Bergen pa Kabu Verdi, di Muniki pa Kabu Verdi, kes rotas ki nu tinha tudu, ki son 26 rotas internasionais. Nu tinha 26 rotas internasionais, ku da Áfrika nkluídu. A, ki é di Senegal, Guiné-Bissau, Guiné-Conakry, Abidjan i Ouagadougou i Lagos. Lagos é Nigéria i i Guiné-Bissau é Guiné i Guiné-Conakry é na Guiné-Conakry, Senegal é Dakar i Ouagadougou é Burkina Faso, Lagos é Nigéria i Abidjan é Côte d'Ivoire. Kes lugar ki nu tinha vôus internasionais ki é ligadu ku Áfrika, ki é merkadu afrikanu, nu ka ten el más. Anos guvernu é pa trazeba nos trabadju ki es ta faze. Anos nu ka ta vota na un guvernu, nu ka vota na, ka votadu na guvernu pa guvernu ben briga Babilónia di Praia. Un, un prédiu ka ten nen valor di, di, di un milhon di dóla. Si ten é 1 milhon di dólar. Agora, nu, governo devia trazeba kel avion Kinger ki é 15 milhões di dólar. Nhos odja. Xa mostra nhos. Gents, nu kre sabe sobre kel imajen li. Nu kre sabe di kel li ki é 15 milhões di dólar. Ago ben briga un kaza ku Babilónia? Nhos responden, é, abo kel li ta da pa faze kantu Babilónia? Nhos responde-m, É Ulisses Correia Silva sa trosa ku algen. É pur isu ki N sta li ta pidi guvernu di MP, di paicv, nhos ten ki faze un pulítika mais agresivu. Purki voz di povu ta faze kel ki kel ki N pode. Ami N ka pode faze kel más di ki kel ki N pode. Pamodi? Dja N perde dinheru ku nha trabadju. Pa mi nen arti N ka sa ta muta trabadju, N ka sa ta xinta na stúdiu. Pamodi nha menti sa viradu na transformason di Kabu Verdi. Ta kridita na Francisco? Nhos sa ta odja? Ami dinheru ki N pirdi ku PAICV ka ten ta Djentis, é dinheru inkalkulável. N ta ba un show, N ta fazeu mil i tal dóla, 2000 dóla, alvês 3000 dóla. Gósi li N ka sa konsigi faze dinheru pamodi N ta pasa ténpu. Alén di ta viaja, N ten ki faze live antis di N ba pa lugar di di show. NPD, PAICV ten ki muda filozofia di trabadja online. Ago nhos imajina, ami é un só, ami é vós di povu. Tudu dia N ta faze un live, ten dia N ta faze 3 live pa PAICV. Ah, ami, nhos imajina, ami N sta na linha di frenti, ma ami N ka militanti. Abo ora ki ami N ta odja PAICV, PAICV ten ki tene se ikipa na terenu pa trabadja na internet. Es koiza di di sta xintadu baxu di ar kondisionadu, di sta xintadu so dentu di kaza, o so na so na na kel vida dentu di Kabu Verdi, kela ka ta da obra. I kes algen ki kre ser diputadus, ki kre ser diligadus, ki kre ser prizidenti di algun algu dentru di PAICB o u ki for, nhos nhos ten ki sta ativu na Facebook. É ka ora ki mpd leba nhos ki nhos ta ben papia. Purke mpd sta na ataki. Mpd ka sa perdua. Mpd ka ta interesa ku kuze ki algen sa pensa, kuze ki algen ka sa pensa. Mpd kre poi povu na kabesa ki PAICV ka tene kondisons. Francisco ka tene. É kela ki mpd sa pensa. Mpd sa ta pensa na distrui PAICV. Mpd kre ilimina ses asnera ki es faze duranti 10 anu. Agora, kuzê ki PICV ta faze? E txoma tilivizon, faze kumunikason? Nau, faze live. Nhos faze live. Gentis, manera di distrui mpd ben live ku voz di povu. Nhos ben live ku voz di povu. Nhos ben prosesa na voz di povu. Nhos ta odja si kau ka ten ka li. Nhos obi. Nhos sa ta uza instrumentu ki mpd ta manipula. Nhos sa ta uza tilivizon di Kabu Verdi. Tilivizon di Kabu Verdi é un instrumentu di mpd. Abo ki dia ki algen ta da-u se arma pa-u mata-l? Tudu di mpd é manipuladu. Anho nhos sa ta uza mesmu arma. Nhos tene un arma puderozu ki é voz di povu. Abo bu ka sabe pamodi mi N ten más algen di ki tudu kes tilivizon dentu di Kabu Verdi? Nhos ka sabe kel-la? Ha? Nhos odja tilivizon ta txiga na 28 dia 4.5 milhon di algen? Nhos odja? Nhos vê kel-la ta kontise? Nton, PAICV, nhos, nhos obi, PAICV ten ki dinamiza Em kumunikason na redi sosial, povu ki ta vota é ka un povu di nível avansadu akadémiku. É povu ki ta vota, kel bolu total di votu é un povu ki ta kume arroz, pexi fritu, ki ta ba un festa, es ta xinta, es ta bebe, es ta kumunika, es ta djuga un seka peli. É un povu di nível baxu ki ta trabadja na obra, ki ta trabadja na korta relva, ki ta trabadja na linpeza, ki ta trabadja na kes trabadjus na stranjeru, ki é trabadju di saláriu poku. Abo si abo bu ta faze 20 dóla, ten algen ki ta faze, abo kes algen ki ta faze 50 dóla, 40 dóla, 90 dóla pa óra, es ten ténpu di ben liga PAICV? Kes algen ki sta ben stadu ku dinheru, enprezáriu, ninhun ka ta da róstu. Nhos oi artistas ki ta faze dinheru ku nhos na festival ta da rostu? Kenha ki sa da rostu pa PAICV? Nhos odja algun artista ta da rostu pa PAICV? Nhos odja algun algen ki tene bon kondisons di vida ta da rostu pa PAICV? É so nos ki sta li ta luta pa PAICV. I ti algen di PAICV ta fika kaladu, ta fika, ker dizer, ami é ka PAICV, mi N ta mata kabesa pa PAICV. Aquele é un loucura. Acho que nhos ka sa ta ser sensato. Nhos ka sa ta ser realista. PICV tem ki muda estratégia. Anho nhos quer ganha eleição assim? Se governo de MPD sa ta incrimina PICV, anho nhos sta na post. Oh, aquele documento ki ta mostra gente, kela ninguém ka sa ba lel. Ninguém ka tem tempo pa kela. Alguém kre odja Francisco ta papia, kre odja secretário geral ta papia, kre odja denúncia. E um coisa ki nsa ta repara, E un koiza ki N sa ta repara ki é muitu prigozu. Ami dja N odja futuru di Kabu Verdi ku kes líderes ki sa ta ben li. E kosienti di kabuverdianu é muitu pobri. Pamodi kabuverdianu ta pensa retrusesu. Na Merka ta trabadjadu é ku publisidadi, marketing, é youtuber. Anhos nau. Anho nhos kre kria un elite na internet di algen bisti bunitu pa ben papia, di eleva so intelektual pa ba papia. Nhos sta na mema filozofia ku kantu kes pulitiku staba antis. Imajina, tudu dia N ta faze live, nhos sabe kantu mil algen ki ta sta na nha live? Nhos sabe? Nhos sabe kantu milhons ki ta odja na 28 dia? Ami N ka ta korta pamodi txeu algen fla Alex ma bu ka ta fika ta korta live. No, djenti, ami N kre idukason. Ami tudu algen ki ta sigi-m es sabe ki el ta vota na Francisco. Pamodi mi N ta sta li tudu dia. É un, é un koza ki N ta faze pur amor a Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla-u, ami dja N odja futuru. Ami dja N kumesa ta dizenha futuru di governantis di Kabu Verdi. Menti di kabuverdianu sta atrasadu. Pamodi abo diaspora ta sta na país dizenvolvidu. Kel métodu ki sta ta uzadu na Kabu Verdi ka ta funsiona na nos. I mpd sta ta tenta tra vantajen purki paicv ka sta ta uza arma forti. Abo si bu sta na un géra, na un konbati, na un terenu di batalha, é ka tudu arma ki bu ta uza. Bu ka sta uza makarofi na meiu di. Di matu ta briga, bu ta uza kes bazuka, bu ta uza AKM, bu ta uza i kes kes arma adikuadu pa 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 konbati na terenu. Anos nau, PICV sta na un terenu, nhos dexa nhos dexa di pensa pikinoti. Pamodi nos ki sta na stranjeru, nos, ami, nu ta konsigi poi algen na Kabu Verdi vota na na mpd. ô na PAICD. Nos ki sta na stranjeru nu ta konsigi apoia algen vota na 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 Partidu Popular ô na UCID. Nos ki sta na stranjeru, pamodi óras ki N fla nha família si, nha xis ki N ta manda dinheru, N fla si, nhos vota na kel-li, es ta obi ku nos. Di kada un imigranti, é un kaza di família ki ta vota. Nhos sabe kel-li? Kantu Francisco staba na autarkia, derivadu a lives ki nu ta faze, pamodi é ka post, post ten se puder, ma ken ki ten tenpu ba lé un post ti fin? Post é un 10 pur sentu, si txiga 10 pur sentu di kabuverdianu ki sta lé post. Nhos ten ki para di di sa ta pensa pikinoti. Povu di Kabu Verdi ka kre lé, povu di Kabu Verdi kre obi, kre odja, kre prubléma, kre emuson, kre adrenalina. Kel-li ki povu kre. Abo nhas live, nhas live é show. Nhas live é un show di lus, di konhisimentu, di informason. É ka live di, di jornalista. Pamodi jornalista ta papia kel ki é programadu pa el papia. Pur isu ki N ten más povu ki tudu, ku tudu el podcast. Ma é ka pamodi non di dinheru go. N ka ten dinheru, un tilifoni. Pamodi, pamodi N sabi modi ki menti di kabuverdianu ta funsiona. Si mpd sa ta inkrimina Francisco, kel é un krimi kontra prizidenti di Kambra. Si é un krimi kontra prizidenti di Kambra, prizidenti di Kambra ka podi dexa. Gosi, prizidenti di Kambra N ka sa ta odja-l na Voz di Povu. Bu ten ki ten, bu ten ki ben Voz di Povu. Francisco Carvalho ten ki ben voz di povo pa ben papia ku povo na voz di povo. Kel-li é muito importante. Si non, N ta pega voz di povo, N ta fitxa pamodi voz di povo ka pode sa ta difende un presidenti ki senpri ta staba na voz di povo. Gosi li nu ka sai presidenti. Presidenti ten ki ben da satisfason li na voz di povo. Pamodi, nhos odja, nhos odja, tudu artistas, óras ki es ta faze ses inventu, é na undi ki es ta bende bilheti, é ka na online. Nau, povu krê Matagal pamodi Matagal é festa, má povu tanbê krê odja Francisco, é di Francisco na voz di povu ta ben prosesa governu di mpd, el ta ten más algen ku 10 Matagal. Ta sisti live. Matagal ka ta leba 100, 10 mil, 12 mil algen. Ha? Matagal ta leba 12 mil algen? Matagal é 2 mil e tal algen, é un koisa poku. Kuzê ki é Matagal? Agora, por isso ki N kre papia ku nhos muito importanti. Não, olha, gente, nhos obi, kes algen ki sa ta fla, povo kre Matagal, povo kre festival, é mentira. Povo kre odja Francisco na voz di povo. Mas, u ki N sa ta repara, PICV, nhos sa ta brinka ku nhos própriu kabésa. PICV sa ta brinka ku ses própriu kabésa. PICV ka sa ntende ki votu ka sta na mon di PICV. É ka partidu di PICV ki sa ta ben traze algen pa PICV. Ki ta traze algen pa PICV é kes algen ki ta trabadja na online, purki nos nu tene más puder online di ki PICV. Nhos responde-m. Kenha di PICV ki tene puder ki voz di povu tene? Nhos responde-m. Anhos sa ta brinka. Anhos ka sa ta aproveita. Anhos nhos tene pilon di arma pa nhos konbate. Nhos sa ta perde tenpu. Nhos ta perde tempu si. Pamodi N ta pega N ta fitxa voz di povu. Nhos sabe kuzê? MPD ta xinta ta xikota nhos. Nhos para nhos ta odja. É kela ki nhos kre. A nhos nhos sa ta brinka. Pamodi é keli é un oportunidadi gravi. MPD kre lumi pol gazulina. MPD sa traze lumi pol gazulina. El ta to el me ki ta toka lumi. MPD sa traze mintira é kriminal. MPD é kriminal ma é ka na tilivizon li na live pamodi ki ta vota. Psd ka ntende un prusesu inda ki ta vota é povu ki ta vota é povu é ka algen di psd nen algen di mpd ago mpd sa ta uza un iska kontra psd ki é krimi kontra Francisco ki é krimi agora ten un koiza na ki N sa ta odja di kabuverdianu. Ki es ta fla si mo i Alex Alex e ka pa politico ba live kel keli mpd sta contente pamo Francisco ka sta bem voz di povo mpd sta feliz pamo Francisco ka sta bem voz di povo Francisco Francisco keli mensagem pa Francisco gente nhos obi se ki nsa papia ku nhos mpd sta contente Ulisses sta contente pamo Francisco ka sta bem voz di povo so fladu Francisco sta bem voz di povo fazedu publicidade kel hora dje es ta bira cabeça baxu. Francisco Carvalho, abo bu sa ta perde oportunidadi grandi na undi ki povu sta ta alimenta. Abo ta piska atun na pisina o atun la meiu mar? Abo ki dia ki atun ta sta na pisina o na lagoa? Atun ta, ta ba lagoa? Atun ta sta la meiu mar. Abo si bu sta li na undi ki bu ten mas di 4 milhon di algen, abo sa perde tenpu ku ku lives ku coisas ki ta da 2000 10000 alguém ami tudo dia nta fazi live nten 10000 12000 alguém 8000 alguém nta tenel constantemente tudo dia nta tenel pamo ami é consistente ami é consistente insistente e persistente porque nsabi trabadju ki nsa ta fazi mas kuze ki sa ta kontise nhos imagina si nta apoiaba Ulisses Correia Silva Francisco staba la na Ribera talvez. Si N ta apoiaba Ulisses Correia Silva Si, si N ta apoiaba Si N ta apoiaba Si N ta apoiaba Pamodi nhos obi li Es sa ta ba korta imajen Es ta fika ta poi kel ki Alex ka fla Di manera ki es ba korta Nhos imajina si ami N ta apoiaba mpd Nhos imajina Nhos imajina Nhos imajina Ó, ó, ó Spínola Monteiro Nhos odja li Spínola Monteiro Xa N splika-l Ulisses ki é forti. Nu tene avion, nu tene barku, nu tene ospital, nu tene saúdi, nu tene ivakuason, nu tene aeroportu na Fogu, nu tene aeroportu na Fogu iluminadu, nu tene aeroportu internasional na Maio, nu tene aeroportu na na Santo Anton, nu tene aeroportu na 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 Brava, aerodroma na Brava. Ba ta odja, no, para! Merkadu di koku, 10 milhon di dóla. Kabu Verdi interilha, 40 milhons di dóla. I i Kinger, i 15 milhons di dóla. Não di kondisons, não di trabadju, não di 45 mil postu di trabadju, ok, não di lus, não di agu, não di agrikultura, não di peska, ah, responden, não di pastoria, responden, não di empresas nasionais, responden, não di alfandega, não di imigranti, N ta ben da otu, não di viajens ki nu ten vous ki é 26, 26 rotas indus, i, indus, i, i internasional. Spínola, responden, N sa ta da-u so koiza pa bu tene kuza. Na undi kes Tudu dinheru di milhons ki dadu pa Kabu Verdi. Responde-m. Ah? Não, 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 não. Spino, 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 Spino Monteiro, Spino Monteiro. Ser realista ku bu família, ku bu pessoa, ku Deus. Ser honesto. Ser honesto. Si bu ka ser honesto, ka vale a pena bu sta li. Si bu sta ta ser desonesto, ka vale a pena bu sta li. N falau di factos reais, factos palpável. N ka fala-u di fantazia. N fala-u di prubléma di povu. N sta fala-u na undi barku, ah, na undi transporti aériu, na undi kumérsiu kabuverdianu. Nton, para. Nu para li klaru. Klarinhu li sini nu para. Nu ser realista. Na undi ospital di Ponta. Na undi kel 45, 45, 45 nau, era 35 anbulánsia ki Kabu Verdi manda kunpra. Responde-m. Mi sta fala-u di fatus. Anhos, nhos ta pensa ki ser forti é konta mintira. Forti é roba povu. Forti é ser ladron. Forti é ser koruptu. N sa ta fla-u, ami N fala-u di faktu. I tudu nos ki sta na live sabe di kel-li. Agora nu ta na volta pa PICV. Francisco Carvalho, Francisco Carvalho tem ki ben live na voz di povo. Si ele, Francisco binha live na autarquia, na voz di povo. Francisco ganha eleição 11 mil votos. Nhos ta lembra kel-li? Dispôs, Francisco Carvalho kria ses pájina ki é di PAICV. Ma kel-la éra sô déntu di PAICV. Pamodi éra ileison interna. Éra ileison interna déntu di PAICV. Ki ta votaba é sô algen di PAICV. Nton, tudu algen di PAICV ta oiá pájina PAICV. Gósi li é lejislativa. Tudu algen ta vota. Agora, bu sa fika na pájina déntu di PAICV. Sim, bu ta faze bu kanpanha dentru di pájina di PICV. Muitu bon. Agora, nes mumentu li, bu sa piska atun, sera, tubaron, pexi grandi. Purki tudu imigranti ta vota. Pamodi ki Francisco inda ka da luz verdi pa ben pa Voz di Povu? Pamodi ki Francisco. Abo Ulisses sa kontenti pamodi bu ka sa ben Voz di Povu? Ulisses sa kontenti pamodi bo sa ta faze o mesmu papel, Francisco sa faze o mesmu papel. Ki mpd ki po mi mpd ka pode ben nha live mpd sta feliz pamo Francisco sta so na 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 kel ki rapaz di mpd sta so secretário geral ti inda ka da pisca kantu nu staba na ileison secretário geral binha pa ki é Vladimir Vladimir Miranda acho eu e binha pa vou pa pa live di voz di povo um dos três vezes gosi li nton el num live num grupo na praia anho nhos ka sta nhos sa ta brinka nhos sa ta brinka ku eli Alex ta misti podu na kadia Alex ta misti podu na mo ki mi nta kadia mo Roberto Alex ta ba kadia Ah Roberto, Roberto, Alex ka pode ba kadia. Ki meste ba kadia é Ulisses. Ki meste ba kadia é Jorge Santos. Ki meste ba kadia é Eurico Monteiro. Ki meste ba kadia é Abraão Vicente. Ki meste ba kadia é Olavo. Alex ta vive na nha kusta. Ami N ka ten nada di governo nen di povo di Cabo Verde. Ki meste ba kadia é bandidos ki nu tene na Cabo Verde. É ridículo alguém fla Alex meste ba kadia. Ka si, kel-li é loucura. Ka si, Roberto? Nhos obi un kuza li. É PAICV. Nhos obi un koza, kuzê ki N sa ta fla nhos li? N ka kre, ami N sa kridita na Francisco Carvalho. Ma dja N odja ki anhos nhos ka sa ta valoriza vós di povu, nhos ka sa rispeta vós di povu. Nhos ka sa rispeta vós di povu nau. Djenti, nhos obi muitu ben li, nhos ka sa rispeta vós di povu. PAICV ka sa rispeta vós di povu. PICV ka sa, ka, nhos ka sa respeita. Nhos se pamodi, pamodi humildadi, pamodi mi ora ki N ta papia, dja N ten el. Antis di Francisco, mi N sta li, dja N sta na un anu ta luta pa Francisco Carvalho, exclusividade Francisco Carvalho. PICV sa ta brinka ku lumi. PICV sa ta brinka ku lumi. Pamodi mi N ka sa ben faze voo. N ka sa ta ben faze live, N ka sa ta ben kria imajen. Nhos obi, N ka sa ben kria imajen mal di PAICV. PAICV sa ta brinka ku lumi. Nhos akredita si N sa fla nhos? PAICV sa ta brinka ku lumi. Purki Ulisses Correia Silva ki leba-m tribunal. Pamodi ki ningen di PAICV ka lebadu tribunal? So bo, Francisco. É mi ku bo. Abo sa ta brinka ku lumi, Francisco. Pamodi PAICV, PAICV pa MPD pode kaba. PAICV eu, e, pa MPD e pode destrui. Nhos pode, pamodi MPD se objetivo é tra kel puder ki nu tene na online ki pa MP, PAICV pa ganha. PAICV ka ta konsigi se objetivu si nu ka djunta nu trabadja. Algen di PAICV, sa txeu algen di PAICV ka sa vota na PAICV. Nu sabe ki kel prezidensial dividi PAICV. Abo bu tene, bu tene un puder ki é voz di povu. Nhos sa ta obi? Abo bu kre, nhos obi un koza li, PAICV kre puder sen povu. Abo na undi ki PAICV ten povu? Nhos kai na real. É Francisco ki tene povu. Ma Francisco é presidenti, ele ka pode sta na live tudu dia ta papia. Kel trabadju li ki N sa ta faze, ka ten ningen ki sa faze-l, nen di PAICV, nen di MPD, nen di UCID. Ami si ami ki sa ta fazeba live gosi di, por exemplo, N ta resolvi trabadja pa UCID. N ta resolvi trabadja pa UCID, nhos obi, N ta resolvi trabadja pa UCID, N ta N ta panha, N ta poi UCID ten un monti di algen pa vota na UCID. N ta konsigi rinka X algen di PAICD, X algen di MPD. Kes algen ki sta na dúvida tudu ta bai. Ker dizer, anho sa ta brinka, abo PAIC, MPD tene ses mákina tudu priparadu. Zanel, what you doing? I'm gonna get ready right now. Yeah, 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 okay. Nton, gentis, kuzê ki N krê papia ku nhos? You can pass, it's okay, they will not see you. Nton, kuzê ki N krê fla nhos li, gentis? Ali li, dentu di hotel, ta pripara pa N ba pa show ku, ku nha mudjer dentu di hotel, ami ta faze live pa PAICV. Kenha ki é di PAICV ki sta faze es trabadju li? Francisco PAICV, kumitiva di PAICV. Si nhos sa ta disrispeta vós di povu, vós di povu ta disrispeta nhos. Nhos akredita? N ta torna ripiti PAICV kel-li. Kel-li nhos poi pa Francisco, nhos poi pa tudu es odja. Si PAICV ka sa ta valoriza vós di povu, vós di povu ka ta valoriza nhos. Si nhos sa disrispeta vós di povu, Vós di povu ta disrispeta nhos. I si vós di povu disrispeta PAICV, kau ta fika feiu. Pamodi nhos, nhos ka sa ta valoriza dádiva ki Deus da nhos. Pamodi kel ki Deus da nhos li, di kel-li nunka nhos tive na nhos vida. Purki nhos ta fika, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, N ta pega, N ka ta faze live pa PAICV. Nhos ta faze live pa PAICV. Ago mo nhos ta fika go? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Nhos odja, PAMPD tene milhons, PAICV sta kebradu. PAICV ka tene kondisons finanseru. PAICV ka pode paga pa ten votu. PAICV pa votadu ten ki papiadu. I si abo na undi ki bu tene algen ki sa ta obi live la ki é pa bu invisti. Anho nhos sa ta disrispetam pamodi tudu dia N ten ki faze live. Tudu dia N sa faze live. Nhos ka sa ta ta fladu ora ki bu ta dadu kuza dimas bu ka ta valoriza. Bu ka ta valoriza. Ma keli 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 é un kuza ki é verdadi. Ora ki bu ta dadu un kuza dimas, nu ka sa ta oia diputadus. Nu ka sa ta odja ningen di PAICV ta faze live pa PAICV. Ses live ka ta txiga nen 2000 algen. Es sa ta odja un situason. Gentis, N kre fla nhos un koza. Si PAICV ka sa ta ben rispeta voz di povu, voz di povu ka ta rispeta kenha ki ka ta rispeta-l. Si anhos nhos sa ta pensa pamodi nhos gosi li dja nhos bira grandi, N ta dexa nhos, nhos ta sigi nhos kaminhu. Ulisses ta kontenti, Olavo ta kontenti. Olavo nen ka ta bai pa banku i banku afrikanu. Olavo nen ka ta banku afrikanu mas. So e sabe ki Alex na voz di povu dja para. Olavo ka ta banku, e ka ta bai propi, e ka dodu. E sabe ki ten oportunidadi di sta la. Purki si PAICV ba ganha ileison ku 49 pur sentu, PAICV ta afronta. Anho nhos ka sta ta pensa. Abo vitória sem maioria kualifikadu é problema. Ago sem maioria absoluta é problema. Ago vitória ikilibradu ku partidu di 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 UCID dentu di parlamentu ku kes otu partidu ki si konsigi diputadu. N ka sa ta odja PAICV ta ba da kuza kuma MPD sta bilionáriu, milionáriu. Es ta kunpra-s moku. Nton nhos para nhos pensa. Si nhos ka sa rispeta vós di povu, si pe e di. Xa-m fla un kuza. Nhos kre pa N toma konportamentu ki nhos nhos sa ta toma ku mi? Nhos risponde-m. N ta N ta dexa di panha tilifoni di tudu algen di PAICV. N ta dexa di panha Eli, N ta dexa di faze panha tilifoni di tudu algen di PAICV. N ta dexa di oia mensajen di tudu algen di PAICV. N ta dexa di konpartilha tudu kuza di PAICV. N ta korta tudu rilason. N ta fika sima tudu algen sta. N kre odja go na undi go ki PAICV ta bai. Na ki pájina ki nhos ta ba ten audiénsia ki nhos ten na Voz di Povu. Pamodi nhos ka sa rispeta. Ami N abri porta. Djentis, djentis, ami N ta deta, N ta labanta, nha tilifoni ka ta para. Ami algen, N tene mensajen ki ka ta da pa N odja. Ta entra más di 500 mensajen pa dia. Ten kuzas ki algen ta manda-m, sta un monti algen ta manda-m prublémas ki N tene un monti. Otu ki N ka N ka sta ta odja, ma N ka ten ténpu lé tudu. É kanal más fórti ki sta. Nhos ka sta ta valoriza, nhos ka sta da valor. Nhos krê fika ku podcast la Kabu Verdi, N ta dexa nhos ku nhos podcast la Kabu Verdi. N ta dexa nhos ku kes pekenus ki es sa ta faze, ki sa ta intelektuais ta ba papia. N ta dexa nhos, nhos ten ki rezultadu nhos ta ten. Nton é ki rezultadu ki nhos ta ten la na Kabu Verdi ku kes podcast dentru di Kabu Verdi? Pamodi kes podcast dentru di Kabu Verdi es ka sta ta instrui imigranti. Imigranti ta obi di boka di imigranti. Piskador ta papia ku piskador na lingua di piskador. Pedreru ta papia ku pedreru na lingua di pedreru. Insurjion ta papia ku surjion na lingua di surjion. Tudu algen, algen ki ten, mior algen di papia ku algen di kensa é algen ki pasa pa kensa. Ki rikupera pa algen di kansas pa es pode tendeba, es ta xinti, es ta konprende kome algen ki ta sta na droga ku algen ki ta staba ki rikupera, es ta pa mi nu ta konsigi ntende konpanheru. Mas anho nhos sta nganadu. Un algen ki ten skola, un algen ki sta na intelektualidadi, na klasi, ki ta priokupa so na bisti bunitu, ki ta priokupa ki sta so na bon aparensia, papia as vezes en purtuges, Tenta papia ku intelektualidadi, povu di Kabu Verdi é ka intelektual. PAICV, nhos kai na real. Nhos sa ta mostra intelektualidadi pa un grupinhu, povu ka meste sabe di bu intelektualidadi. Nhos obi li, povu di Kabu Verdi é un povu sen konhisimentu. É ka konhisimentu na nhos lingua nau. Povu meste sabe verdadi. Povu ka meste sabe di intelektualidadi. Povu meste sabe, por exemplu, Francisco ben live ku mi pa ben papia sobri terenu di, di Babilónia. N sa konvida Francisco pa ben live ku mi pa ben papia sobri terenu di Babilónia. Si Francisco ka ben live ku mi, dja nhos konpartilha ti txiga na Francisco. Si Francisco ka ben live ku mi, nhos obi, si Francisco ka ben live ku mi, N ka ta faze live. I nu ta nu ta odja go na undi ki ta papiadu. Nu ta fika go ta pidi, Djenti nhos konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Kela ka ta sirbi. Povu ka kre konpartilha. Povu ka kre sabi di konpartilha. Povu kre sabi di rostu di nos prizidenti pa ben pa ben fla ki guvernu di MPD ten ki ser prusesadu, ma es sa ta prusesa. Es ten ki muda mentalidadi. É moda Trump. Trump fla, fla Biden si Biden sa bedju, Biden pa sai. Homi ta anda ta treme. Hã? Trump ganha pamodi ta konfronta. So Francisco kumesa ta konfronta guvernu pamodi ileison autártika ku ileison prizidensial di PAICV é diferenti ki legislativa. Nunka Francisco tive spiriensia di ileison legislativa. Nhos oia Janira en altu pirdi. Ka nhos skese kuzê ki N papia ku nhos. Janira en alta na PAICV, tudu algen sa speraba pa Janira sa ganhaba sen un trabadju di Ulisses, sen un obra. Ulisses ganha. Nhos obi si N sa papia ku nhos li. N sa ta dexa es avizu li pa tudu algen di PAICV. Nhos manda es vídiu, nhos txoma Francisco, ma mi N ka sa ben txoma ningen mas. N ka ten tenpu txoma ningen mas. N ka sa ben manda mensaji pa ningen mas. Si Francisco ka sa ta ben pa Voz di Povo, si PAICV ka sa manda ses algen pa Voz di Povo, pamodi nha live é ku verdadi. N ka sa ta ben minti ningen. Ami tudu koiza é diklaradu na Facebook. É na Facebook ki mi N ta trabadja. Si PAICV ka sa ta ben Voz di Povo pa ben kolobora pa faze otu trabadju, pa mi N sa kansadu di faze live mi so. Sobri PAICV, nton N ta fla nhos klaru, PAICV, N ta korta rilasionamentu ku PAICV, N ta korta rilasionamentu ku faze vídiu pa Francisco, N ta korta tudu. N ta fika mi ku nha podcast trankuilu da Silva. Pamodi N ka pode da, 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 bu ka ta ten retornus di propi kenha ku sta luta pa el. Mi N ka sta fala di retornu finanseru, di respeitu, di komunikason, di valoris. Purki N ka pode mata kabesa pa un algen. pa un pa un partidu, un partidu inda mo ke sta kontra mi. Ha? Nhos atxa ki Kaligas sa ta ben ganha eleison? Nhos atxa ki Carla Lima ki sa ben ganha eleison? Nhos atxa ki Vladimir sa ben ganha eleison? Ha? Nhos atxa ki Francisco sa ben ganha eleison? Nhos atxa ki Janira ki sa ben ganha eleison? Ha? Nhos, nhos ba ta fla, nhos atxa ki es sa ben ganha, ki sa ganha eleison é povo. É povo ki ta vota. É povo ki ta vota. Ileison legislativa é emigranti ki ta ben vota em, em, em peso. Mas nho, nho sa ta brinka. Agora, sima es ta fla, ken ki ka ta obi, ta odja. Kili N sa para li, N ta spera un resposta em brevi di PAICV. Pamodi ami é ka instrumentu di ningen. N ntrega Francisco pa N ta kridita na Francisco. Má si PAICV, si PAICV ka krê trabadju di voz di povu, mi N ka ten nada faze ku nhos. N ka pode da-u kel ki bu ka krê, kel ki bu ka meste. Si bu ka meste voz di povu, N ka pode da-u. Abo kiria ku ta da algen kel kuza ki e ka krê. Kel-li é un krimi. Pur isu N sa fla nhos, Deus ku nos. Txau, txau, txau. N ta spera resposta di PAICB. É kel-li ki N ta fla nhos. Nhos konpartilha pa tudu kabuverdianu odja. Nhos faze-l txiga na Fransisku, prinsipalmenti. Pamodi ka ten ningen, nun kumitiva di PAICB na ninhun país di mundu ki sa ben da PAICB ganha. N ta garanti nhos. Janira kunfia na kumitiva di PAICB, ma kel bes ka tinha voz di povu. Nhos odja na undi ki Janira ba para. E ti e larga PAICV, e ntrega kargu di prizidensia pa Rui Semedo. Nhos ta lenbra? Anhos é kila ki nhos kre? Nton, N ta para, N ta guarda nhos xigada. N ta para live, ka ten fazeda live. Timenti es ka kumunika ku mi, N ta dexa li es mensaji li. Por enkuantu, PAICV, pa mi, ami N ka sabe mata kabesa. Por enkuantu, PAICV ka sa ta kumunika ku mi, PAICV ka sa ta informa ku mi. Gentis, N ka sa ben faze nada, nada N ka sa faze mas. N sa ben para. Para di kanpanha. É ka para di nhas vídiu, nau. Para di kanpanha. N ta para di kanpanha, N ta foka na nha família, N ta foka na nha trabadju, N ta foka na nha vida. Ten un monti kuza ki nu pode papia. Nu pode papia di droga, nu pode papia di relasionamentu di família, nu pode papia di idukason di fidju, nu pode papia di prublémas di jóvens, nu pode papia di prublémas. Ten várius prublémas sosiais ki nu ta papia di el sen mete partidu. Nu ta fika ta faze modi ki es. Nhos odja, es ta gasta dinheru ku un kantor ta ba kanta na palku. Un kantor ta kanta na palku 6, 7, 8 múzika. Ta dadu 500, 600 kontu. Alex ta sta tudu dia li ta faze live. Kantu ki Alex dadu? El responde-m. Nhos kre pamodi é falta di respetu? Ami go ki ta pô ganha go ileison. Kantor ka ta pô ganha ileison. Kantoras ta pô ganha ileison. Kantoras ta pô ganha ileison. Artistas ta pô ganha ileison. É xuxadera, né? Nton, gentis, N ta para li, N ta kumesa faze un otu tipu di live. N tene uns inventus ki N sa ta ben faze publisidadi des pa mostra prósimu. Nton, nu ta kumesa ta ben faze live di otu manera, pa ningen ka ben da ataki. Nhos, nho, PICV sta forti, nhos tene bon redi di kumunikason, nhos tene bon algen pa trabadja ku nhos, nhos sta na bon kaminhu. I N ta kridita ki nhos ta faze grandi trabadju, PICV ta faze grandi trabadju, kes militantis di PICV ki ta faze live, si nhos ka ta faze live, nhos ten ki kumesa faze live, i tudu kes diputadus, kes ki sa ta ser, kes algen ki sa ser lideris di PICV, nhos ten ki faze grandi trabadju pamodi pa disrespeitu dja sta bon. N ta ben poi respeitu na vós di povu. Pa ningen ka leva mal, pa ningen ka ben briga ku mi, pamodi ami é ka propriedadi di ningen. Nhos obi? Si Ulisses Correia Silva odja es live li, el ta fika kontenti, MPD ta fika kontenti, Ucílio ta fika kontenti, Zé Maria Neves ta fika kontenti, tudu es Nunes ta fika kontenti, Rui Semedo ta fika kontenti, Julião ta fika kontenti, Filu ta fika kontenti, tudu kes algen ki sta dentu di PAICB ki ka kre pa PAICB ganha, pa Francisco ganha, Tudu es ta fika kontenti pamodi un aliadu di kel-li, si PAICV bai ti perde vós di povu, akredita pamodi PAICV, mi N sa, ami, djentis, ali, N ten, dja N mestra online. Ka ten ningen di Kabu Verdi ki é mestra online sima mi N ta sta. Pamodi mi dja N ten más di 15 anu online. Dja N mestra. Mestradu ta fladu di 5 anu. Ami nha mestradu é 15 anu. Nhos sa ta odja? Dja N sta balizadu na faze live ta lé futuru di Kabu Verdi na u ki N ta oja através di live, através di mensajen, purki mi N ta, ami N ka ta odja nau, ami N ta analiza, purki pa bu faze un live ki ami N ta faze, bu ten ki sta balansadu na terenu. Nhos poi algen pa faze live ki N ta faze, nhos poi un algen faze live ki N ta faze tudu dia. Algen ta faze live un vez pa semana, dos vez, e ka ten kontiudu di faze live tudu dia, nhos ka repara? Nhos ta atxa ki kel-li é ka un valor? Ka ten un jornalista di Kabu Verdi ki ten kontiúdu di faze live tudu dia, kada un ku un kuza. Nhos é, tilivizon di Kabu Verdi ta ripiti omesma porkaria. Nhos ba odja. Gentis, tudu dia, algen ta faze 3 live ku kontiúdus diferenti. Tudu ta sta xeiu di algen. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? N ta para li, gentis. Si PAICV sa disrispeta vós di povu, Ku muita pena, paicv tanbe, voz di povu, ka sa ta ben aseta disrispeitu di ningen. N ta para pamo mi nada N ka sa dadu, mi N ka sa ta ba ser primeiro-ministru, mi N ka sa ser ministru, mi N ka sa ser diputadu, mi N ka sa ser diligadu, mi N ka sa ser nada. Ami N sa ta luta pamodi N ta kridita na Francisco. Ma si paicv ka sa rispeta voz di povu, ka sta valoriza voz di povu, nton N ten ki ta. Toma midida ku nhos tanbe. N ka ta rispeta nhos, N ka ten nada ku nhos. Nton, txau, txau, txau. Tudu mundu konpartilha es vídiu. Txau, txau. Deus ku nos. Txau.